Bradley. Yn ôl I Darren Thomas. Thomas am drio I loc ac mae'n hefn y rhwyd. Darren Thomas reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf mae rhoi Caernarfon ar y blaen. Mae roedd hi'n symudiad pwyllog ond o'na'n byd yn bwyllog am ergyd Darren Thomas, dim gobaith idsi. Green I Kavanagh. Kavanagh I Jordan Cottrell, o mae'r bel yn hyfryd yn hollti'r amddiffyn cyfle I Kavanagh. O arbediad gwych gan Harry Rees yn gwneud ei ymddangosiad cyntaf yn y gynghrair I Gaernarfon. Bradley. Mae o'n chwilio am gymorth. A Darren Thomas yn neud ei rediad ac yn derbyn y bel. Dim ond Jack Hennin y cwrt Cosby. Ac ydy hwnna'n taro braich Luke Cooper. Mae Caernarfon yn chwilio am gic o'r sbotyn. Dihangfa i'r Barry. Idsi. Tuag at Clayton Green. O, rheoli'n hyfryd. Gadael Noah Edwards yn sefyll. Graham. O, Griff John. O, rifaclu fo. Does na'm dwywaith bo hwnna'n gic o'r sbotyn. Mae Graham yn cael ei longyfarch ond ydy'r Barry. Heb sgorio eto. Blerwch gan Griff John. David Cottrell felly ni on i'r sgôr ac yn gwneud hynny. O mi ath Harry Rees y ffordd iawn. O mi o hwnna reit I gornel y rhwyd gan David Cottrell. Mae'r Barry'n gyfartal. Cummings I David Cottrell. Yn ôl I Cummings. Ynta ni dro I Kavanagh. O mae Kavanagh drwodd yn y cwrt Cosby ac yn sgorio ei gol gynta dros y clwb. Cyd chwarae da rhwng Cummings a Kavanagh. Dim gobaith I Rees y tro hyn. Green. Dros ben yr amddiffyn tuag at Kavanagh. O'i Josh Graham I greu ti'n dair I yna. Dim a di methu. O sut fetho Josh Graham hwnna. Roedd y bel yn berffaith dros y gol geidwad gan Kavanagh. Fi Graham ddim isio gweld hwnna eto. David Cottrell. Na'r afur chwarae. Ac yn ei rhoi ti nôl I Jordan Cottrell. O, mae'n twyllo Noah Edwards am ergydio a'i droed chwydd. A Harry Rees yn ei gwthio hi dros y trawst. Darren Thomas yn colli'r bel I Jordan Cottrell. Ond canfod ei gefndar David Cottrell yn hyfryd. Cyfle wneud y gêm yn ddiogel o arbediad da arall gan y gol geidwad. David Cottrell. Josh Graham. Yn chwilio am gymorth. Ac yn derbyn y cymorth hwnnw gan Cummings I groesi. Jordan Cottrell. Mae'n nghefn y rhwyd y tro yma. A siaws gen I bellach bod y pwyntiau ddiogel. Oedd y groesiad yn un hyfryd. A Jordan Cottrell yn codi'n uwch na Joe Williams. A'r tro yma, mae'r sgôr yn 2-1. Bradley yn y gornel, ond yn troi'n dda. Gan ei chwarae hi I Darren Thomas. Thomas I ergydio. A mi ail gol o'r prynhawn. Falle bod ti'n ei hwyr y prynhawn yma. Ond mi fydd sylw'r ddau glwb yn troi at y gêm ail gyfle y Sadwrn nesaf. A ni ddim dechrau digon da, a wedyn ar ôl ni gael I fewn y gêm hanner cyntaf, ni ddim eisiau hanner amser cyrraedd, ni oedd ar dop. Ond I ddeud, ni wedi cael y gol, falle os ni wedi cael un ail, ond I dechrau gêm o'n nhw'n well na ni. Ac ail ar, dim ond un tîm iddyn nhw, a ni stopio chwarae, a ni Gareth mynd I ffwr a newid pethau wedyn. I think I found out a lot about my players today, if I'm being honest, because look, there was very little riding on the game, and I think that we've shown huge intensity and huge desire within our game, and I think that's the good character that I know is in there, and today we followed up the character with the performance. Y ddau dîm di edrych ar ôl un o ddau chwaraewyr heddiw, oedd dim bach yn ddim byd, ddim meddwl yn y cerdyn melyn y gêm, so mae hwnna'n dweud be fath o gêm oedd hi, ond ddim ond wythnos nesaf yna deithio hwnna rwan.